Taufik, taufik alladzi dianya khalqu ta'at fil abdi. Geucipta taat pada hamba nyang muradif ya bagi lutfi ala ma taqaddam, lutfi nyang makna likot. Sabab lutfi nyang makna likot kan al-iqdar tiga kah? Nah. Lawannya khizlan, lawan taufik khizlan. Khalqu maksiat pada hamba. Kheun lé Kazi Husin, bermula nyang geukhususkan sidroe muta'allim daripada taufik peuet. Peuet boh macam taufik. Nyang pertama, zaka'u karihiyah, cerdik pikiran. Nyang keudua, tabiat nyang sahih. Nyang keulhèe, inayatul malihah, menganggap penting nyang teungoh belajar nyan. Manis, nyang manis. Muallim di nasihat, gurèe pih paih meurumpok. Gurèe paih, ha? Nyang jeuet keu nasihat. Kon siat ka geugom jaroe lé. Siat ka lé. Ka lé beureukat, banyak jeuet tu. Tu ban beureukat. Nyan ka na taufik nyoe bak belajar. Teuh pikiran teuh lancar. Nyan memang geubri lom keukuatan nyang memang teuanggap penting ata nyan. Nyan akhlak geutanyoe terpuji. Nyan paih meurumpok gurèe nyang dun nasihat. Nyan ka sempurna nikmat geubri lé Allah keupada, apabila sapatlah muallim lhèe boh perkara, sungguh sempurna nikmat di ateueh muta'allim. Ya. Nyan muallim na lhèe boh sifeuet sabar nyang pertama, hana bagaih beungèh. Angka geuh abang meunoe ka gom jaroe lé. Bersifat sabar. Kemudian yang kedua, tawadhu. Merendah diri. Gah beungèh, sabab tiga beungèh tanyoe, tiga jeuet keu kureueng ileumèe nyang tajok keu murid. Ha? Cuman na pesantren-pesantren sebahagian di Jawa nyan, hana poh-poh sama murid. Hana dong beugalé meurumpok ngon gurèe geupeugah man. Peugah brok that kai ka kiban cara. Anda pernah bertahajud nyan? Na pernah tameudoa keu murid nyan lam tahajud kah? Ha, nyan inan tingkat. Keu murid nyang meudua kai nyan na pernah tameudoa lam tahajud, sehingga tapeugah hana meuubah-ubah, oh gohlom, berarti gohlom, gohlom sempurna, gohlom sempurna tadidik. Bèk tapeugah ka brok akan. Jadi na teumpat awak-awak Batak nyan geutuléh nyan bak kantô pimpinan. Tuléh na. Nyang keu geumeudoa. Ha? Ha, keu murid. Geumeudoa. Na nyang Batak-Batak nyang geutuléh, na nyang geumeudoa. Ka jibeureukat-beureukat that. Teuh nyan. Geuh Habib Umar nyan di 40 droe geucok habaib-habaib di Indonesia. Teuh nyan seluruh dunia. Jikeubuet. Murid pih meunan. Takzim, takzim that keu gurèe. Sabar, tawadhu, jroh akhlak. Apabila meusapat bak muta'allim lhèe macam, sungguh ka sempurna nikmat di ateueh muallim. Nyang meunyoe geutanyoe tapiléh murid, nyang peurtama akal. Watèe tapeugah nyan bagaih muphom. Nyang keudua adab. Nyang keulhèe jroh paham. Nyang ka sempurna deh nikmat geubri lé Allah. Nyang nyan, tanyoe guru ka sempurna nikmat geubri lé Tuhan, meunyoe meurumpok murid nyang carông. Bèk beungèh teuh, nyoe lôn teuh carông murid beungèh. Nyang keudua meuadab, nyang keulhèe watèe tapeugah surah bagaih muphom. Lé murid ka sempurna nikmat geubri lé Tuhan, nyang keu meunyoe meurumpok muallim lagèe meunoe. Sabar, tawadhu, jroh akhlak.